Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana mujtami'ina fi hadzal makan, wa faqqahana wa hadana bi anwa'il ulumi wal hikam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Wassalatu wassalamu ala habibihil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi uli darajatil ula. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Al-ayah, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para tokoh, para kiai, para asatid, para sesepuh, para alumni, langkong-langkong kepala dhisa, pangremman, Bapak Ahmad Riyadi sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè molja Ketua Iksam, Ketua Panitia, langkong-langkong Sohibul Bait, Ustadz Muhammad Ali sakeluarga, sareng Ustadz Sunardi, Ustadz Sèra'an jâ' bânnya', Ustadz Muhammad Nur, sareng sadhâjâ jajaran asatid, para simpatisan, para wali santri yang tergabung dalam kontes Mabes Bujur Barat, Pangremman, Batobai, Tambru Lao', sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor moghâ-moghâ èparèngana kamolja'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amojhi sokkor kalabân talaffuz alhamdulillah. Sè ka'dimma abdhina sareng ajunan sadhâjâ è sèyang arè mangkèn bisa apangghi along-polong dalam rangka halal bihalal. Halal bihalal nèka dâ' remma sè èmaksod? Halal bihalal nèka sampèyan jhung sapora, jhung tè-potè, nèka halal bihalal. Nuansa halal bihalal menjadi tradisi sè bâdâ coma neng Indonesia. Silaturahmi halal bihalal, istilah seperti ini yang sangat populer coma neng Indonesia. Marè tellasan sapora'an akompol sopajâ ibadah puasa tidak sia-sia. Nèka ghunana. Mangkana ana' silaturahmi ka rèng towa, panakan silaturahmi ka majhâdhi', kompoy silaturahmi ka emba'. Jangankan sè ghi' neng alam dhunnya, sampè' ka sè bâdâ neng è alam kobhur, èntarè tellasan mènangka jhung sapora'an. Apa-napa? Karna abdhina sareng ajunan sadhâjâ ampon alaksana'aghi paperrangan salama 1 bulân, èngghi ka'dinto bulân Ramadan. 1 bulan melaksanakan ibadah puasa itu bukan hal yang mudah, lesso, paya, lapar, ngantok, bân èn-laènna. Bân biyasana secara kos biaya hidup, orèng nèka malonjak neng è bulân powasa. Biyasana bâlânjhâ saarè ngabi' 50.000, mon pasa'an ngabi' 150. Èngghi napa bhunten? Ma' bisa, Kèyaè, mon orèng ngakan di luar pasa'an saarè tello kalè, pa' kalè, mon pasa'an coma buka saor, kok malah kos biaya keluarga semakin mahal? Yâ, ma' ta' jân laranga, jhâ' kolek sameja. Sate sameja, ayam panggang sameja, es jus sameja, mon parlo makè mejana èkabhuka' kèya. Èngghi napa bhunten? Ènca'an napso. Lah, nèka yang menyebabkan kita berpuasa melonjak dalam masalah bâlânjhâ. Jân bânnya'. Dhâddhi, tang kaulâ sareng ajunan sadhâjâ apowasa salama sabulân mè' lè ta' sia-sia. Diadakan halal bihalal. Mangkana tang kaulâ karna nuansa Idul Fitri mengucapkan, "Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin, kullu amin wa antum bi khair." Amin, Allahumma. Para undangan, para alumni, para santrè sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bâdâna kontes mabes ka'dinto, dhân kaulâ saèstona tidak pernah menginstruksikan kepada santri. Ta' pernah nyoro dâ' ka santrè, kèng santrè andi' inisiatif sendiri. Andi' pemikiran sendiri, ca'èpon santrè apa ma' ghi' bâdâ kontes mabes. Saèstona berjalan mulai tahun kemarin. Anu, ka'dinto tojjhuwânna santrè mè' lè ta'aruf, saling kenal mengenal, jhughânan mè' lè santrè ketika liburan andi' acara mè' lè ta' bâr-nyalabâr entar ka Pantai Jodoh. Ta' bâr-nyalabâr entar ka Kapal Jodoh. Ghu'-lagghu' bâdâ Soplughân Jodoh. Cobik Jodoh bâdâ. Napa sè tadâ' neng Madhurâ ghânèka? Lè, untuk menetralisir santrè sopajâ ta' ajâng-kalènjâng ka tempat sè nè-bânnè, sehingga santrè membuat acara disibukkan dengan kegiatan keagamaan. Inilah inisiatif para santrè bân alumni. Mangkana dhân kaulâ menyampaikan mator sakalangkong sajâ-rajâna. Jadi, kegiatan ka'dinto murni inisiatif santrè. Dhân kaulâ ta' menanya, tidak tahu-menahu. Cuman karena dilihat ada dampak positif, ghi' dukung bi' dhân kaulâ. Selain di ka'dinto, fungsi daripada kontes mabes, selain santrè bisa mengaktualisasikan kegiatan pengajian, ajhâr dewasa, ajhâr mabâdâ acara, akompol sabhârengngan, enga' mangkèn panèka. Sè nomer duwâ', tojjhuwânna kaangghuy ta'aruf antarana santrè anyar, santrè laju bân alumni. Karana ponapa? Alumnina almarhum Kè Latifah, alumnina almarhum Kè Abdul Mauni bin Ma'ruf, alumnina almarhumah Nyai Nur Halimah, nèka bâk nyebbar neng daerah ka'dinto. Sè ka'dimma dhân kaulâ bânnya' ta' onèng, bânnya' loppa, napa polè santrè. Kaulâ dhibi' dhâng-kadhâng katemmo bân alumni, dhâri segghut nyabis ka compo', èkennèng bhâsaèn. "Pasèra ajunan?" Èko dhi ka'dimma, "Abdhina alumni ka'dinto." "È bilâ bâ'na sè mondhuk?" "Lambâ', Kèyaè, taon sekian, taon sekian." "Adhu, engko' loppa." "Cè' segghuddhâ dâ' enna'." "Iyâ, bârâmpa talè bâ'na dâ' enna'?" "Ampon 15 taon ta' adâ' ka'dinto." Nèka alumni jempolan nèka. Oh, taona dâteng ka compo' bânnè ponapa, kèng polana rajâ otang. Entar ka dhukon, entar ka kèyaè, bârâ' tèmor dâjâ lao', adâ' sè mampu nyerrop. Ètoduwaghi, sampèyan abâli ka ghuruna dhibi'. Dhing rajâ otang enga' ka ghuruna, kana'. Èngghi napa bhunten? Bahkan kadang-kadang di Malaysia bâdâ nomer ta' dikenal nelpon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sapa kana'?" "Abdhina, Kèyaè. Nyamana ka'dinto, ka'dinto, ka'dinto. Santrè Bunangka." "È bilâ engko' toman andi' santrè?" "Èngghi, kèng lambâ' ampon. Kèng abdhina ta' onèng nomer telponna ajunan, abdhina ta' sempat nyabis. Ma' buru nelpon, gajhi 7 bulân ta' kalowar, Kèyaè." Giliran gaji ta' kalowar, kèyaèna èkènga'è. Èngghi napa bhunten? Lah, ka'dinto yang semestinya menjadi bahan untuk mengevaluasi alumni. Semestinya alumni ka'dinto kodhu jhâ' pegghâ' hubungan, baik è dâlem syiddah maupun fir rakha. Kabâdâ'ân bhunga sossa, dia selalu dekat dan dekat kalabân ghuru. Ya'èpon Alfiyah Ibnu Malik yang sering dilontarkan bân tad-ustad, "Wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ay yaji'al muttasil." Mon ghi' èngghi bisa memungkinkan asambung bân ghuru, jangan sampai putus bân ghuru. Bân ghulâ mator terus terang, mon la dhâddhi alumnina almarhum, almarhumah Nyai Nur Halimah, maka otomatis dhâddhi alumni Bunangka dhâri katoronan-katoronna. Yâ, kadhâng-kadhâng, "Enjâ', engko' ta' aghuru mon ka kèyaè, engko' sè aghuru ka abana," jhâ' cem-macem. Ènca'na kitab ponapa? Alfiyah, "Wa ulqatun hasilatun bitabi'i ka ulqatin binafsil ismil waqi'i." Hubungan batin, hubungan santrè bân ghuru. Ketika hubungan bân bângaseppona, maka bân potona jhughân, bahkan sampai ada istilah, ponapa nyamana, mon orèng kona awasiat, ma' polè ka kèyaè, makè ka ajâm aghuru èkowa. Nèka mon rèng lambâ'. Mon mangkèn, masya Allah, makè ajâm kèyaè palobâr. Allahumma shalli ala Muhammad. Abâli ka pembahasan sè ghi' bhuru. Masalah alumni ka'dinto, dhun ghulâ enga', alumni dhi ka'dinto bâdâ alumni ngodâ, bâdâ alumni towa. Bahkan è taon 1984, dhâri kawasan Pangerreman, kawasan Batobai, kawasan Bujur, bânnya' santrèna almarhum usia di atas 60 taon. Ma' saka'dinto, Kèyaè. Ghulâ enga' ghi' kènè' lambâ', nga'-enga' loppa. Bânnya' dhâri Pangerreman nèka mondhuk la seppo, la andi' kompoy, ma' mondhuk, sèra'an. Èsebbhut dhâri ghulâ sabâgiyân sè enga'. Bâdâ sè asmana Pa' Simbang. Bâdâ sè asma Pa' Ju. Bâdâ sè anyama Ghândhâr. Mondhuk la seppo ka Bunangka, ma' mondhuk gara-gara ètabâng misterius. Lambâ' nèka bâdâ misterius bâng-nabâng, insyaallah sekitar 50 napa 60. Orèng po-seppo ngètek è Bunangka. Alhamdulillah, barokana ghuru, barokana Kè Jatin, barokana Kè Latifah, salamet kabbhi. Alhamdulillah. Walaupun mondhuk la seppo, mondhuk la akompoy, lamon pernah nyep-cepen neng-neng è pondhuk, ka'dinto anyama, mangka ka'dinto hubungan sareng to-potona jhâ' sampè' pegghâ'. Èngghi napa bhunten? Nèka ghuru sè mondhuk, sè ta' mondhuk èngghi bânnya'. Almarhum Kè Abdul Mu'ni Kè Latifah nèka nyebbhârraghi pangajiân yang merintis pertama kali, mon po-seppona onèng, kèng mon dhâ-ngodâna bânnya' ta' onèng. Sekitar taon 70-an almarhum ka'dinto berangkat merubah, mendobrak tradisi masyarakat mulai dhâri Bunangka ka Dâjâ sampè' dâ' ka'dinto, bahkan sampè' dâ' ka Katapang, dâ' kobâna. Sè asalla masyarakat lebur ka orkes, lebur ka ludruk, lebur ka pencak, dirubah dengan sedemikian rupa, akhirnya menjadi pengajian. Mangkana istilah sarowah pertama kali nèka yang menyebarkan almarhum. Èngghi panjhennengngan mon ingin lebih jelasnya, jhâ' atanya ka ghulâ, karena ghulâ sè rembi' nèka ghi' tadâ'. Ghulâ rèng-terrangan saos sejarah mon atanya ka po-seppona, bagaimana beliau lambâ' menyebarkan syiar Islam, merubah masyarakat sè ta' lebur ka pangajiân, lebur ka sarowah. Asareng modi-modi, akhèrra didampingi sareng Kyai Khazin Abdullah rahmatullah alaih. Kyai Khazin bân almarhum merupakan perintis sarowah dan pengajian hingga menyebar neng kawasan ka'dinto. Èngghi napa bhunten? Ka'dinto parlo èkaghâli sareng ajunan sadhâjâ, para bapa', para undangan. Mon sè dhâ-ngodâ ta' onèng mungkin. Lha ka'dinto di antara tradisi, saamponna ka'dinto taon 80 ka budi dilanjutkan terros dhâri keluarga Garung sampè' mangkèn nyebar ka bâr-salèbâr. Nèka ghulâ tongèng sejarah, dan sejarah itu tidak bisa dibantah. Para undangan, para simpatisan, para alumni, dhân ghulâ bhunga, dhân ghulâ bangga ngabâsaghi masarakat Pangeremman, ghi' lebur akompol akadhi ka'dinto. Mungkin ghi' enga' dâ' ka sejarah nilai-nilai perjuanganna almarhum Kiai Latifah. Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ tetteppa ollè barokana almarhum. Amin, Allahumma. Perjuangan almarhum ka'dinto luar biasa. Lambâ' è bâkto nyebbhârraghi pangajiân pertama kali, bhidhâ bân è kèyaè mangkèn. Mon ghulâ ka pangajiân malemma duwâ' molè, ollè berkat. Ollè berkat èsangoin. Alhamdulillah, èberri' roko', èberri' nasè'. Almarhum lambâ' neng kawasan Tobaina Pangeremman, ta' onèng ghulâ èkaloppaè. Ghulâ pernah ngèdhing kabhâr, bânnè ollè berkat lambâ'. Napa? Karena masyarakat ghi' budhu, ghi' jahiliyah, èambâ'in arè', tè. Nyebbhârraghi pangajiân justru èancam èambâ'in arè', èpatorona dâri panggung, bân èn-laènna, bân èn-laènna. Tapè beliau tetap tabah. Dhâng-kadhâng nètènè jhârân dâri compo' sampè' ka pangajiân, ka Tobâi, ka Tatampè, ka emma. Tempat-tempat yang begitu terpencil, sampè' ka Bhâru bân èn-laènna, beliau merubah, mendobrak tradisi. Alhamdulillah, mangkèn orèng sadhâjâ lebur ka pangaji. Nèka jasa-jasa beliau sangat luar biasa yang perlu ditanamkan sareng panjhennengngan sadhâjâ dan diwariskan dâ' ka poto-potona ajunan sadhâjâ. Dhân kaulâ berharap alumni-alumni sè ampon katopowan bâlât kalabân bâdâna kontes mabes ka'dinto, ngèrèng kita sambung komunikasi, kita sambung silaturahmi. Bagaimana perjuangan-perjuangan almarhum Kiai Latifah kita berlanjut dan lebih tingkatkan lagi. Samangkèn nèka kesempatan ajunan sadhâjâ. Ponapa? Karena ampon ada hubungan emosional, hubungan batin, mulai bângaseppona sampè' ka poto-potona. Jhâ' sampè' pegghâ'. Karena mon pegghâ' bân ghuru panèka rèpot ghu'-lagghu' neng akhèrat. Lebbi para alumni, karena sè parèngnga syafaat nèka di antaranya èngghi ka'dinto ulama. Ulama akan memberikan syafaat kepada para santrinya. Di saat ulama èkiring ka sowarghâ, la ka'dinto èsetop. Makè la ulama la soleh, mon orèng ulama nèka berrâ' tanggung jawab. Dâ' remma, ketika maso'a ka sowarghâ, dâpa' ka bâng-labâng sowarghâ èsetop, ulama kakè jhâ' maso' sowarghâ ghâllu. Apa-napa malaèkat? Kakè andi' tanggung jawab. Ponapa? Sarè santrèna bâ'na ghâllu. Sarè orèng sè berjuang bân bâ'na, sè pernah aladhinè abhâktè ka bâ'na, kèbâ ka sowarghâ, buru bâ'na maso' ka sowarghâ. Èsarè bân ulama nè. Sehingga ulama memberikan syafaat pertolongan, santrèna sè let-tacellet neng pèngghir naraka diangkat, dibawa, baru èkiring ka sowarghâ. Nèka tugas ulama, sè tako'-tako' ta' èyako santrèna. Mon karo ngakowa santrè kan ghâmpang. Abdhina santrè ini, santrè itu, ghâmpang. Tapè èyako santrè bân ghuru, ini adalah hal yang sulit. Pengakuan dari guru sangat sulit. Mon sampè' èyakonè bân ghuru luar biasa. Padâ bân ngako ka ommaddhâ Kanjeng Nabi. Mon karo ngako ommaddhâ Kanjeng Nabi, ghâmpang. Tapè èyakonè ommaddhâ napa enten bân Kanjeng Nabi? Lèka la. Mon karo ngako ommaddhâ Kanjeng Nabi, sakabbhiyânna orèng bisa. Sè sossa tako' ta' èyako ommaddhâ bân Kanjeng Nabi. Kan percuma kita. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, neng suasana Idul Fitri enga' mangkèn nèka, Masya Allah, suasana cellep, atè cellep, berkumpul enga' ka'dinto. Ngèrèng kita tingkatkan silaturahmi, jangan sampai ada jarak di antara kita. Jhâ' salèng calè. Nèka terang-terangan bhâi ghulâ messenna. Dâ' ka alumni, padâ alumni, jhâ' salèng ca'-koca'èn. Sè ka'dinto jhughân dâ' ka alumni sè laèn, dâ' ka ulama sè laèn. Kita harus takdim, berharap para santrè bân alumni bisa memberikan teladan akhlak sè saè, baik dâ' ka ghuru maupun dâ' ka sadhâjâ para ulama, karena sadhâjâ ka'dinto parlo èjadikan ghuru sareng dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Kita jaga masalah etika. Mangkana mon lè-calèyan orèng, mon ta' orèng nèka sobung sè samporna. Cuman kita harus sadar, Allah aparèng peringatan Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum, wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna." Jhâ' sampè' salèng èna, jangan sampè' salèng calè, salèng bâ'-jhubâ'aghi antarana sèttong kaom bân kaom sè laèn, antarana sèttong kalompo' dâ' ka kalompo' sè laèn. Jangan-jangan orèng sè ca'-koca'èn jiyâ lebbi bhâghus ètèmbhâng sè ca'-ngoca'è. Jhâ' sampè' rèng binè' ca'-ngoca'è rèng binè' sè laèn. Bilâ binè'-binè'an sè rammè nèka. Èngghi? Jangan-jangan rèng binè' laèn sè èlè-calè, sè èrasanè, justru lebbi paraddhu ka Ghustè Allah. Kita tidak tahu. Mangkana bâdâ sèttong ulama nyamana Saleh bin Abdullah. Saamponna hari raya Idul Fitri, ghubâr dâri masjid, pas alèngghi neng è langghâr neng è pèngghir. Neng è pèngghir, mala' rantai, ètalè'èn, pas atolo' abu. Dâteng di masjid bâgina mènnya'an din-maraddin, mon è kanca, masya Allah, bân parabânna. Dâteng di masjid langsung lipen èangghuy. Mènnya' saliter èka mènnya', apa? Èntara ka kon bhâkal. Èntara ka kon mattowa. Èngghi napa enten? Ada seorang ulama, Saleh bin Abdullah. Lè ka'dinto rabu dâri tellasan, dâpa' ka dâlemma alo-tolo abu pas neng è pèngghirra langghâr, pèngghirra mosolla. Ètanya'aghi bân orèng laèn, "Kèyaè, sampèyan ma' lap-mahèlap, Kèyaè? Mangkèn kan tellasan. Bâgina orèng aca'-kènca' kabbhi. Bâgina orèng ka'dinto bhunga kabbhi, ma' panjhennengngan molar, pas ngala' rantai ètalèyaghi ka lè'èr." Adhâbu Abdullah, "Iyâ, engko' tao. Orèng laèn bhunga atellas, atakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walitukmilul iddata, walitukabbirullaha ala ma hadakum, wa la'allakum tashkurun." Èpakona takbir bân Allah, nyokorè nè'mat bhunga, kèng mon engko' sossa. Ma' sossa apa-napa? Engko' ibâdâ sabulân, atarawih ngabbhiyaghi. Partanya'anna engko' tellasan atakbir, tang ibâdâ sè sabulân ètarèma apa enjâ' bân Pangèran? Jangan-jangan ta' ètarèma. Kaulâ bân sampèyan, masya Allah, torè pèkkèr. Tengnga buka sampèyan akolekan ta' akolekan, Bu? Adâ', rèng ajhuwâl ghedhâng ghârus. Arapa? Ghârâ-ghârâ rèng ngerremman aghâbây kolek kabbhi. Rèng bunangka sara'an polè. Ghârâ-ghârâ kolek dhâ'ârân èkabbhiyaghi. Lha nèka mesthèna sampèyan sadar, ibâdâna sasowai napa enten bân kolek sè dhâ'âr. Imam Malik bin Anas, ghuruna Imam Syafi'i, dalam satu riwayat, è sèttong bâkto, bâkto bulân powasa, diberikan hidangan bân santrèna, èsadhiyâin kolek, èsadhiyâin tajin, èsadhiyâin mie goreng. Angghep ghâllu mie goreng ghâllu. Samèja, ketika Imam Malik bin Anas adhâ'âr, molar. Èdhâ'âr sakonè' molar. Sè santrè takerjhât, "Adhu, Kèyaè, bâdâ ponapa ajunan bi' abdhina diberikan hidangan istimewa buka'an ma' pas molar? Pola kèng ta' cocok dhâ'ârân dân kaulâ. Pola kèng dân kaulâ ka'dinto andi' sala ka cangkolangan." Ajâwâb Imam Malik, "Enjâ', kakanan bâ'na cè' nyamanna. Hidanganna bâ'na cè' bhâghussa, pangladhinna bâ'na cè' bhâghussa. Engko' kan nangès arapa? Karna engko' pernah ngèdhing dhâri tang ghuru, Ja'far bin Shadiq." Ja'far Shadiq, Sayyidina Ja'far Shadiq, wah. Kompèya Rasulillah, arè pernah acarèta ka sèngko'. Adâ' remma. Ja'far Shadiq acarèta ka sèngko', dhing acarèta rèn molar. Rasulillah lambâ', dhing abhuka bân Siti Aisyah, korma tello', dhâng-kadhâng korma sèttong, dhâng-kadhâng korma sèttong èkaduwâin. Adhâ'âr, Rasulillah asokkor bhunga lowar biyasa. Alhamdulillah. Ibâdâna èkabbhiyaghi. Tarawè, tahajjud, solat hajat, sampè' bârâ padâna. Ghun karo adhâ'âr korma sasèbâ' abhuka. Adhâ'âr aèng sagellas, Rasulillah ngabbhiyaghi ibâdâ. Sedhengan engko' bân abhuka ghân samèja, ibâdâna sasowai apa enjâ'? Nyokkorè nè'matta Allah. Ghulâ atanya'a ka sampèyan, sampèyan mon atarawè, lebur ka sè ceppet napa sè lambat? Sè ceppet. Jhâ' cèk-lècèk, nah. Mon è kanja, wah, bâdâ tarawiyân pas sampè' sajjhâm, insyaallah ètarang bân ma'mumma. È ka'emma, sè èsarè tarawih sè ceppet, pabâdâ tarawih cuwer, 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 cuwer. Apa polè pas bâdâ kolekka. Ossa' bân makmum jiyâ. Lha nèka kaulâ bân sampèyan pèkkèr sesuai napa enten kalabân nè'mat sè èparèngaghi Allah. Padahal la èparèngè kolek, èpakennyang, èpabârâs pelka', èparèngè jus. Rasulillah hanya korma sasèbâ', è bâdâna ngabbhiyâghi ora'. Kaulâ bân sampèyan, Bu, kodhu sadar. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, mantona Rasulillah. Sayyidina Umar bin Khattab, mattowana Rasulillah. Sayyidina Abu Bakar, mattowana Rasulillah. Sayyidina Utsman, mantona Rasulillah. Keluarga besar Rasulillah, ibadah ngabbhiyâghi ora'. Padahal la apolong bân Rasulillah, èjamin maso' sowarghâ. Stempel langsung dâri Allah, maso' sowarghâ molaè ghi' bâdâ è alam dhunnya. Kaulâ bân sampèyan, la-bhâlâna Nabbhi bânnè, katoronan Nabbhi bânnè, ghi napa enten? Mantona Nabbhi, ka'emma bâdâ rèng pangaremman dhâddhi mantona Nabbhi. Panakanna bânnè, kèyaè bânnè, ibadana ta' ro-karowan. Bahkan dingla Lailatul Qadar tangghâl 21 sampè' tangghâl 29, bânnè jhân entar ka masjid. Napa? Lailatul Qadar èsarè neng Kolpajung. Lailatul Qadar èsarè neng Tamberru. Bâgina ta' ron-toron di masjid, justru ta' lè-molè dâri mellè